Bırakın gelsin. Gel Cihangir, gel. Katarlı'yı tanıyorsun. Merhaba. Geç otur şöyle. Şimdi burada su bol, su. Kuyusu olur. Öyle petrol kuyusu değil, su kuyusu. Ondan misal. Sen şimdi anlat Katarlı kardeşime. Ben ona kuzu etinden kuyu kebabı yaptıracağım. Böyle ateşler alttan vura vura etin yağını güvece indirecek. Sonra bol çeşnili mi olsun pilavın, bol baharatlı mı olsun onu da koyacağım yanına. Bana diyecek ki haram olsun. Boşuna yaşamışım. Lime lime pırr dağılıveriyor ağızda. Vay anam vay. Kitap gibi konuşuyorum vallahi. Tercüman, al sen şimdi Katarlı kardeşimi mutfağa götür. Tamam. Kabak tatlısını anlatsın aşçılar. Nimet neymiş gözüyle görsün. Hemen mümkün. Sakız gibi olana kadar neler yaşıyor kabak bilsin. Tamam. Sana tabi Turizm elçisiyim yemin ediyorum. Hadi gidin hadi. İskender Bey, bu yaptığınız hiç olmadı. Hangi yaptığım olmadı? Sana sim kartı vermem mi? Katarlı'yla yemek yemem mi? Yoksa senin şu İlhan Tepeli'yi korkutmam mı? 9 telliyim ben evladım. Nereye dokunsan ayrı ses çıkar. Siz bana ne istiyorsunuz onu söyleyin, onu konuşalım. Ben senin yanımda istiyorum. Baba, Çelebi gebişi gibi et satıyor. Ustayı gören, eti gören dükkandan çıkıyor. Katarlı'yı gördüm. Ticareti uydu ki oturuyor. Adını bile anmıyor. Ha gözlerinle gördün, zorla mı oturuyor? Katarlı'yı unuttum. Babamdan ne istiyorsun? Baban işi bıraksın. Sen muhatabım ol. Sen de benim adamım ol istiyorum. Yoksa zorun kolu bükülmez. Tarlayı sürüp çıkacağım. İlhan Tepeli'nin bağını, bostanını düzleyip Nadas'a bırakacağım. Kapiş? Anladın sen onu. Kızın müjde elimde. Lan! Lan! Seni dağa kaldırır. Melete. Ayı Yavuz sarlattırırım lan. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu lan senin? Ha? Katarlı zorla durmuyor İskender Bey. Poz yapma lan bana. Kızım nerede onu söyle. Söyle lan! Ne istiyorsun?